Puti ka kapoy. Puti-puti. Wala man kwarta. O, kalamit namit view. Namit view, tanaw. Kurma lang namin, wala manunod bulsa. O, tingnan si madam, guys. Tingnan niyo si madam. Naka-out lang namin dalawa sa duty. Damo ko sa mga amo ni Pala online ko. Amo na? Koleksyon ko gina yan, mga amo ni yung mga online ko. So, di mo na basal na ano? Mga sa dira-dira lang, ang iban sa Saudi. Sa Saudi mo namin mga tila. Mga original. Ginapanghatag sa akon sa mga alaga ko sa Saudi, mga amo niyo. Oo, Pero marami. lain man kolor. Bakal man ni mama nila sa akon, mga amo man nila lain man kolor. Incense ka Hawaii. Sana all magiging millionaire kami. Inshallah. Magbili na kayo ng house and lot. Ano lang guys, wala na. Ano? Na Down lang kayo ng 30,000. 30,000 ang ano yon. Equity. Equity 30,000. Tapos every month 600 or 700 dirhams diri. At Philippine? Mga 10,000 Philippine money. Every Monthly. 48 month i-turn over na sa imo ang sang imo nga property. You know, the part of Subic. Subic, you know. Subic in Philippines. Yeah. So guys, Then, if you want, call me. If you want more explanation, just message to Miss Berlin, and together going to office. Yes. Okay. Call For na more call. information or more details, contact Miss Berlin for her number, and together go to the office. Mabasig ko sila. Bring, don't forget to bring your 30,000 for down payment. for the equity reservation, guys. Reservation 30,000. 30,000 for one BHK apartment or studio apartment. Near sa, ano kaya malapit sa ano? Near in Grace, ano ba yon? Hindi ko Grace Island. Oh, Subic Bay, ha? Subic Bay and Grace Island. Malapit sa Marina Island, Philippines. It's not Marina in Dubai, Marina Not Philippines. Marina in Dubai, in Philippines. We are invest our property in Philippines, not in Dubai. Yes. But the money But we are invest here in Dubai, our property there in Philippines. Okay, guys. Sa din mo na-post? Sa YouTube. Sa YouTube kag sa Facebook. Oh. Kag sa TikTok. Mag-advertise sa TikTok, ano siya? Nagasingil sa. Debit or credit card? Video. Ano gana? PayPal? PayPal. Ano pa isa? PYYP, ano yan? Ang pali. PayPal? Di ba ginatag gabi na, no? Nalipat. Grabing balas ko. Grabe naman ako ng pangatot. Pero may lang gini ako nagtang guys. Kakatulog guys. If I'm sweating, really. I'm itching. Too much microbiome.